explicar la estructura del proyecto. Inicialmente tenemos el techo donde se va a recolectar el agua y va a bajar por la tubería. Esta es la tubería principal en el que cuando la válvula esté cerrada va a conducir el agua y va a bajar al tanque de almacenamiento. De caso contrario, entonces la válvula se cerrará desviando el camino para que se deposite en el sifón. Habría también posibilidad de que se deposite aquí en el tanque, pero pues lo tenemos en el sifón. Bueno, el motor inicialmente no lo tenemos puesto porque la idea es que ustedes vean el funcionamiento, su apertura y cierre. Entonces está atrás, pero luego vamos a mostrarle cómo es su apertura. Listo. En cuanto al tanque, el tanque consiste, si quieres muéstralo completo, es un tanque de 208 litros. Aquí lo que hicimos fue incorporarle dos sensores. El primero es un sensor ultrasónico análogo. Se hizo esta en impresión 3D y lo que hace es a través de un lazo de corriente, el cual está aquí en esta caja. Aquí es un lazo de 420 miliamperios de salida de 0 a 3.3 voltios. Esto lo hicimos por motivos de la tarjeta utilizada, su especificación. Y también tenemos aquí un sensor flotador para asegurar cuando el tanque se llene. Entonces aquí vemos los canales de la parte eléctrica, de los cables. Esta caja es la fuente de voltaje para el lazo de corriente. Y ya aquí una vez tenemos la caja principal, que es la que contiene la parte electrónica de recepción de datos. Bueno, entonces a continuación mostraremos el funcionamiento de la aplicación. Entonces, como podemos observar, aquí pues nos logueamos e ingresamos. Aquí pues podemos observar el estado de la válvula. En este momento pues se encuentra abierta. Aquí podemos encontrar los botones pues del proceso que queremos seguir. Entonces, por ejemplo, tenemos cerrar la válvula. Tenemos también para abrirla, tenemos la prueba de conexión. Entonces en esta pues se va a observar que se enciende o se apaga un LED en nuestra tarjeta. Podemos ver el estado del tanque y también podremos ver los datos en la página web. Entonces aquí podemos observar los datos obtenidos durante enero y parte de febrero. A continuación voy a probar el funcionamiento del pluviómetro, voy a simular la lluvia media y a su vez esta prueba la estoy haciendo a una distancia de 7 metros de la tarjeta SP8266. Entonces voy a comenzar a simular la lluvia. Entonces aquí podemos observar este LED, él nos indica los pulsos que van llegando desde el pluviómetro y pues los que van dirigidos hacia la tarjeta principal. Listo, entonces ahora vamos a mirar en la aplicación cómo es el comportamiento cuando está lloviendo. Entonces inicialmente vemos que arriba en menú principal no hay nada y ahora pues vamos a simular una lluvia moderada. Y vemos que salen las gotitas de agua que nos indican que está lloviendo. Después de que deja de llover, entonces quitamos. Cuando deja de llover, entonces esperamos un momento y él va a indicar que ya no está lloviendo. Listo. A continuación mostraremos el funcionamiento de la válvula cuando comienza la lluvia. Ahí observamos que se abrió y las gotitas de agua. Para evitar que el movimiento del agua afecte la lectura en el sensor de ultrasonido, nuestra solución fue implementar un tubo de PVC más largo para evitar el movimiento del agua y que la lectura sea más rápida.
para simular la lectura del nivel del agua, vamos a poner una bomba que va a circular agua por acá. Entonces ya vamos a ver en la aplicación cómo es el comportamiento del nivel del tanque.